Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокри шкулта вӗренекен Иван Иванов пӗтӗм Раҫҫейри аслӑ перемена конкурсра пӗр миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Финал нумай пулмасть Артекра иртнӗ. Пултаруллӑ каччӑпа пирӗн корреспондент Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Вунпӗрмӗш класра вӗренекен Иван мӗн ачаран кӗнеке вулама тата тем те пӗр ӑсталама юратнӑ. Ӑна яланах математикӑпа техника кӑсӑклантарнӑ. Ҫак туртӑм ӑна кукашшӗнчен куҫнӑ теҫҫӗ. Александр Николаевич нумай ҫул ял хуҫалӑхӗнче инженерта тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн мӑнукӗпе пӗрле вӗсем радиоприемниксем юсаҫҫӗ, тӗрлӗ хатӗр пуҫтараҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла вара тимӗр-тӑмӑртан чӑн-чӑн мопед ӑсталанӑ. Шестой класра илсе килчӗҫ Шупашкартан Атӑл урлӑ та Исмарискине кайса илсе килчӗҫ. Металлом мешок, ай-ай, мешок тӑрать. Мӗн ку? Мопед теҫҫӗ. Ҫантан мопед турӗҫ. Магазинти пек, ҫӗнӗ магазин пек вечер разобрать туса, сӑрласа, чистить халь кӑҫал ярӑнмарь, вӑхӑт пулмарь ҫав большой перемена была. Аслӑ перемена конкурса каччӑ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Тупӑшу ҫу уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Унта Пӗтӗм Раҫҫейрен шкул ачисем хутшӑннӑ. Пандемине пула конкурс инҫет мелпе иртнӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта вӗренекенсен IQ шайне, ҫавӑн пекех ҫынсемпе калаҫма пӗлнине, хӑйсене мӗнле тытма пултарнине хакланӑ. Иван «Создавая будущее» уйрӑмра тупӑшнӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ механизм шутласа кӑларнӑ. Ҫак ӗҫре ӑна математика вӗрентекен Ольга Моряхичева пулӑшнӑ. Ваня сусӑрсем валли ятарлӑ кресло проектне тунӑ. Хатӗр юн пусӑмӗпе ӳт температурине виҫме, кирлӗ пулсан васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнсе илме те пултарать. Ҫак кресло йывӑр чирлекенсем валли пысӑк пулӑшу пулмалла, тет ҫамрӑк ӑста. Арҫын ачан ӗҫне тӳресем пысӑк хак панӑ. Конкурсра ҫӗнтернӗшӗн Иван пӗр миллион тенкӗ грант тивӗҫнӗ. Сӑмах май, Ваня ытти предметсемпе те пилӗк паллӑсемпе кӑна ӗлкӗрсе пырать. Проект ӗҫне вӑл питӗ хастаррӑн хутшӑнать. Ҫавӑнпа та вӑл республика, пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ те пулман, пултарчӗ. Темиҫе хут та вӑл Ҫӗрпӳ районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулма пултарчӗ. Тата пӗлтӗр вӗсем пирӗн шкул командинче, командинче пулса ҫав команда пирӗн РДШ конкурсӗнче социаллӑ проект хатӗрлесе ҫӗнтерме пултарчӗ вӗсем. Пурте улттӑшӗ те Орленокра канса, вӗренсе килчӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ хыпарччӗ вӑл пирӗншӗн. Халь вара ку хыпар Ваня ҫак пысӑк, питӗ пӗлтерӗшлӗ «Большая перемена» ятлӑ конкурсра ҫӗнтерни вӑл пирӗншӗн тоже питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Халӗ Ваня экзаменсене хатӗрленет. Ҫитес ҫул каччӑ аслӑ шкула вӗренме кӗрес тӗллевлӗ. Вӑл хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне инженерипе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.